Menggeretak talinganna te beng. Kenapa dia? Enggak. Kenapa sih? Perenganten kah? Jadi perenganten. Perenganten. Susah masanda.